meel, et oled ostnud Eesti Seenefarmi seenekasvatuskotid. Ja täna näitame, kuidas saada seeni mitu aastat järjest ja suuri ja kvaliteetseid. Nii, esiteks otsime oma aiast kõige mõnusama, varjulisema ja niiskama koha. Me leidsime seda siit, suure puu varjust enda aianurgas. Ja kaevame sinna väikse augu. Augu kaevame siis natukene pikema, kui see seenekasvatuskott on. See jääks natuke, ütleme, et siia peale läheb veel kiht, mingi 3-5 cm pelletit. Nii, siis kui auk on valmis, siis kastame selle niiskeks. Niiskust on siia väga palju vaja. Võib-olla püsima niiske kogu aeg. Ja siis lisame, mul on saepuru, aga võib panna pelletit, ma ei tea, lepa laastub, mis iganes pähe tuleb, mis põiganes olemas on, lepa sööb austaservik hea meelega. Ja muud kogu niisutame. Kõik peab olema täiesti märg. Siis võtad seenekasvatuskotid, kilekilusti lahti ja asetad auku, mille sa oled ennem täitnud saepuru või pellette või... Siis lisame veel saepuru, paneme need pahed ilusti täis, mida rohkem me seda saepuru paneme, seda rohkem seeni me saame. Ja need seened tulevad suuremad. No muidugi läheb natuke kauem, aga enam kui nad välja tuleb. Ja siis vahepeal, kui me oleme siin saepuru pannud, siis muud kogu aeg niisutame. Niiskust jaguks. See kõige olema täiesti niiske. Arvan, et seal läheb veel vähemalt mingi 5 kasta. Ja kasta tuleb seda siis niimoodi regulaarselt, et oleks nagu siuke metsamärg, sügisene märg metsamaa. Ja 5 seda seene rulli ma panin sinna sisse sellepärast, et mul tuleks suuremad seened. Mida rohkem need... Ja siis sinna need selle seene niisutatud saepuru peale või pelleti peale või lepa laastude peale. Võib siis asetada mida iganes põhku, teinud samu pelleteid, võib panna kuivand muru, mida iganes mulda võib ka panna, aga mina mulda ei paneks, sest seeni on pärast palju raskem puhast. Ja neid seenekasvatuskotte võib tellida Eesti Seenefarm, Eesti Seenefarmist, seenefarm.ee. Ja kui te lisate siia saepuru, väike nipp, see saepuru juurde iga aasta, siis tulevad ka seened iga aasta uuesti ja ikkagi sama suured. Ja tähtele nägemist!